U-Advocate Andrea Johnson oyinhloko ye-IDAC ukhanyele ukuba wabelana ngeenkcukacha zobuntsola nomyeni wakhe osebenza kwibutho lezobuntsola lamapolisa ngelixa evela kwikomiti yesikhawu yepalamente. Intsumpa yamapolisa esixeko eKuruleni uChief Jabulani Mapiyeye uthi owesakuba yimanejali yesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi wathatha uxanduva lwakhe njengentsumpa waqesha amapolisa amatsha kwimetro amanye wawonyusela nakubeni walinyevulela elinyathelo. Kotani mzikantu siziphekile sazibonda ngokulilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Inhloko yecandelo lophando ngorhwaphilizo Investigating Directorate Against Corruption i-IDAC ngamafuphi phantsi kwegunya abantu lezotshutshiso Advocate Andrea Johnson ikhanyele ukuba yabelana ngeenkcukacha zobuntlola nomyeni wayo sebenza kwibutho lezobuntlola lamapolisa. U-Advocate Johnson uvele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente ephanda izitsholo ezenziwa ngumkomishina wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zolwaphulo-mthetho ngaphakathi esipoliseni. Emva kokwamkela kwakhe njengengqina nekusisithethe sale komiti yesikhawu ukwenza njalo amalungu epalamente agawule warhuqa emjikajika ngemibuzo Advocate Johnson ongubakhwekhwethe womtshutshiso wayesebenzela igunyama lezotshutshiso. Ubuzwe ngobudlelwane bakhe nowakwakhe oligosa lezobuntlola emapoliseni apho ayibeke yacaca kwekade emhlophe ehlungwini yokuba ababelani ngeenkcukacha zomsebenzi nomyeni wakhe. Kulandela ubungqina bentloko yecandelo lezobuntlola kwinkonzo yamapolisa uNjengele Dumisani Khumalo oxelele ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga ukubanjwa kwakhe yena Njengele Khumalo namanye amagosa aphezulu ezobuntlola ukubuyisa izitya kumsebenzi we-PKTT. U-Advocate Johnson uthi i-IDAC kumsebenzi wayo ayisebenzisi And just to be clear, even as I sit here, if my husband is not at the Crime Intelligence Head Office, in all of the more than 20 years that I'm married to him, and in all the time that he's been at Crime Intelligence, I do not know where his office is. It's not my business. So it sounds simple, it is simple, and we've kept it simple. Ebuzo ngongabikho kokhalo jonga umsebenzi we-IDAC uthe ityunjiwe ijaji kutshanje nesebenza njengonozikhalazo kumsebenzi we-IDAC. In terms of the general oversight, that was the NPA's mechanisms to deal with the oversight issues. In terms of mandate, Honorable Malema, I'm sure that there would have been criminal allegations that could have been laid by anyone who was aggrieved and felt that IDAC had acted, or the ID acted outside of its mandate, but there wasn't a judge. I do agree with you. Usaqhuba nokunika ubungqina bakhe kule komiti yesikhawu yepalamente. I think we must know. Intsumpa yesebe lamapolisa esixeko eKuruleni EMPD uChief Jabulani Mapiyeye unika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga ephanda ngolwaphulo-mthetho lwenzeka kwinkonzo yesipolisa. uChief Mapiyeye wondlalo okwenzeka kwelisebe lesipolisa kwimetro uthi owayesakuba yimanejala yesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi wathatha uxanduva lwakhe njengentsumpa waqesha amapolisa amatsha kwimetro amanye wawonyusela nakubeni wayelinyevulela elinyathelo. Umnumzana Mapiyeye uthi obesakuba ngumanejala wesixeko saseKuruleni uGqirha Mashazi wahlabela mgama waqesha amapolisa amatsha kwi-EMPD wambiwa wathi jize ngezikhundla eziphezulu nakubeni yena njengentsumpa wayemkhalimela. The city manager of Ekurhuleni, or the ex-city manager of Ekurhuleni, that was Dr. Imogen Mashazi, usurped all the powers set out in Section 64C of SAPS Act and assume the responsibility of recruiting, promoting police officers within EMPD, notwithstanding my consistent protestations. Uthi luxanduva lwenhloko yesigqeba okanye intsumpa yamapolisa emetro uqesha okanye ukonyusela. uGqirha Mashazi wangena kumhlaba ongengowakhe exhaswa zinhloko zamasebe athile abalulekileyo kule metro. In taking those responsibility of the executive head, who is the chief of police, she was supported in the department by
the following HODs. That HOD, Human Resource, who is currently Ms. Linda Kasheka. The second one will be HOD, Legal and Corporate, which is Advocate Kemi Biari. And the third one, that will be a Deputy Chief of Police, reporting to me, that is Deputy Chief of Police Operations and Specialized Services, Brigadier Julius Dr. Mkhwanazi. Mnumzana Mapiye ubuzwe kuba ingaba lamanyathelo ayethathwa yena esazi kusinina waphendula ngelithi abanye babo babeqeshwa ngenjalo benyuselwa ngaphandle kolwazi lwakhe. Usaqhuba kambe nobungqina bakhe phambi kwekomishoni ekusukulwayo lama-25 ubebhala kwindaba ze-SABC. Ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Lihlehliselwe umhla we-13 kuFebruwari ityala likaNjengele Dumisani Khumalo kunye nesibini atyholwa naso. uKhumalo uvele kwinkundla kaMantya sePitoli eTshwane namhlanje ngezityholo zokuqesha uDinewo Mokwele kwisikhundla esiphezulu kwicandelo lezobuntlola nangona engenawo amava kwezesipolisa. uKelvin Dludla ulandele linqaku. Lihlehlela unyaka ozayo icala elibhekene nenhloko yezomhloli kuleli uGeneral Dumisani Khumalo kule nkantolo yemantshi la ePitoli, kanti kuthiwa kunemniningwane ke okusamele ihlinzekwe abathintekayo, kanti ke ukhona okhulumela iIDAC loyo uHenry Mamuthami ozosichazela kabanzi ngokwenzeke ngaphakathi enkantolo. Sikubingelele sikwamukele endabeni zosuku, sicela usichazele nje kafushane ukuthi kwenzeke namhlanje enkantolo. Namhlanje okwenzekile ukuthi icala lihlehliselwe to 13 February 2026 ngenxa yokuthi namhlanje sasifike sizonikeza impendulo kulesicelo bebesenzile ukuthi sibaphe imininingwane eminye phezulu kwalokho besibaphe khona. Manje sesibaphile lokho nge-13 zaka February mesibuya la bazobe bese bechaza ukuthi bayintenda ukwenzani ngaleli cala. Mhlambe bazoletha amanye ama-applications asazi, mhlambe bazobe banelisekile ukuthi lokho esibaphe khona kwanele ukuthi singaqhubeka ngeqala. So sizozwa lokho konke nge-13 zaka February masibuya next year. Ungasichazela ukuthi mhlambe yini ebiyenza ukuthi kube nokubambezeleka nanokuthi lokubambezeleka ngeke size sikubone yini ngonyaka ozayo? Thina sibonanga kube nokubambezeleka. Uzokhumbula ukuthi enye into esibuyisela namhlanje ukuthi umshushisi obehleli kuleli qala ucela ukuphuma kuleli qala. Manje thina nje ngestate sabona ukuthi lokho akulungile ngoba ukuhlehla kwakhe kuleli qala akuhambisani nalokho okwenjwayela ukuthi kube neapplication ukuthi magistrate aphume eqaleni kungena umuntu wenze application ukuthi aphume. Lokho sithiwa ukuthi i-recusal. So state sa decide ukuthi thina siyofaka i-review ne-High Court ukuthi ike ilibheke lolu daba ukuthi sikhona isidingo sokuthi ngempela magistrate aphume singekho isidingo. On the day magistrate ashilo ukuthi yena uyaphuma kuleli qala, uzokhumbula ukuthi kwayibona i-defense yasho ukuthi ayisiboni isidingo sokuthi magistrate aphume kuleli qala ngoba akazange aveze ukuthi ubonisa ukuba bias ngendlela aphethe leli qala ngakhona. Ingakho thina sabona ukuthi sifake i-review application ezo-High Court ukuze akwazi ukubuyela kuleli qala aqhubeke nalo. Kafushane yini mhlawumbe kumbukele ekhaya ngoba namhlanje bekulindele ukuthi kube ne-bail application, uthe angeke ize yenzeke i-bail application ngaphambi kokuthi unqonywe ngabanzi ngalolu daba lwanamhlanje? Akuyona i-bail application. I-bail application sesidlulile kuwe. Bebefuna nje ukuthi kushintshwe noma ku-amendwe i-bail condition ukuthi babuyele emsebenzini. Lokho inkantolo yakusho ukuthi abakwazi ukubuyela emsebenzini as one of the orders that were given during ama-bail conditions. Therefore ingakho sila ngoba bafake i-application ukuthi bafuna ukuthi lawo ma-conditions ashintshwe bakwazi ukubuyela emsebenzini. Njengoba nge-state siyakuphikisa lokho. Kakhulu ngesikhathi sakho.
sibonga kakhulu lo ke mbukeli wendaba ze-SABC uHenry Mamothame uzokhumbula ukuthi ke ukhulumela ke iIDAC kanti ke la enkantolo ke okuhlalukile ukuthi icala liyahlehla lihlehlela ke unyaka ozayo uzokhumbula ukuthi uGeneral Khumalo wakhalelwa amasongo kaSigonyela ke kuwona lo nyaka ngoJune kanti uma ngabe sizwa kuthiwa esesikhumulweni seyindiza iOR Tambo International Airport wabesethathwa esiwe eGamu lamaphoyisa ke ePitoli njengoba bevelile ke namhlanje kanye nabanye ke asolwa nabo icala ke liguqele unyaka ozayo ngoba kuthiwa kunamaphepha noma imininingwane ethile okumele ke ihlinzekwe inkantolo ukuze ke icala liqhubeke uyasho ke uMamothame ukuthi ke kulonyaka ozayo abalindele ukuthi ke kube nokubambezeleka igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama nanjengoko uMzantsi Afrika usebenzela ukuba uthi ufika unyaka ka2030 kube kuqukwe wonke ubani kuqoqosho ngobuxhaka-xhaka bale mihla ukufikelela kwezobuchwepheshe iseliphupha kubafundi abaninzi basezilalini enqweba nebisaziwa ngeKirkwood eMpuma Koloni kuvulwe iphulo lokuguqula amathala encwadi enziwe amaziko ezobuchwepheshe. Kwithala lencwadi elincinane enqweba abanye abafundi basebenzisa ubuchwepheshe bale mihla ukuqala emabalini uqoqosho lwalomandla luxhomekeke kwicandelo lezolimo kwaye amathuba ophuhliso anqabile kanti ke ukufikelela kobuchwepheshe bale mihla kungavala umsantsa okhoyo kwezemfundo nakuqoqosho. Eyona nto sicingileyo kakhulu uba masinxibelelane ne-IMTech SA ne-libraries lapha kwamasipala wethu ukusondeza izinto ezintsha ezifana ne-technology ne-drones and just i-digital world sisondeza sizisapha kuthi kuba i-communities zethu zi-rural communities i-connection kuzo ke nento ezifana ne-Wi-Fi into ezifana ne-internet asina access kakhulu kuzo. Eliphulo lidibanisa ubuchwepheshe bale mihla necandelo lezolimo kanti ke liyinxalenye yokuqinisekisa ukuba ulutsha lwasemaphandleni luxhotyiswa ngobuchwepheshe bale mihla. In terms of financially njeba silapha kulo masipala siyaqhwalela but ke siyancediswa ke nabantu abafana i-Friends of the Library kwi-programs esinazo. Ngokwesicwangciso sophuhliso soMzantsi Afrika lonke uluntu kufanele luxhotyiswe ngobuchwepheshe bale mihla kwaye oku kuyazaliseka kulomandla wasenqweba. Njengabantwana besikolo sizawuncedakala nge-researches sometimes abazali banganganazo imali zosithela mhlawumbi idatha or something singaza Kid Library and we can get ilando uncedo. Le nkqubo yenziwa ngentsebenziswano neYunivesithi yeHlabathi ebonelela ngezifundo zasimahla za-online xa ubani equkumbele izifundo zebanga le-10 kwiindaba ze-SABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Urhoxile kwisikhundla sakhe njengomphathiswa wesebe lezempilo eMntla Koloni uMnumzana Maruping Likwene nanjengoko amaqela ezopolitiko ephondweni ememelela ukuba elisebe lifakwe phantsi kweliso elibukhali ukanti inkulu baphathiswa yaseMntla Koloni uGqirha Zamani Saul unqinile ngenene ukuba umphathiswa uyarhoxa. uMaruping Likwene oko waba ngumphathiswa wezempilo eMntla Koloni ukususela ngoJuni ka-2020 kwaye waphinda wanyulwa kwakho kwesi sikhundla emva kolonyulo nonyaka ophelileyo kodwa nangona kunjalo isebe alikhokheleyo beliqhwalela kwaye lingena liphuma ezingxakini. Iziko elijongene nezikhalazo kwisebe lezempilo likhuphe ingxelo ngoJuni walonyaka eveza iziphumo ezikhwankqisayo zokungakhathali ulawulo olugwenxa kunye nokusilela kobunkokheli kwisibhedlele sezempilo zeliphondo kunye nesibhedlele iRobert Mangaliso Sobukwe eKimberley. Umbutho we-ANC uthi uLikwene uza kube ekhokhela iphulo lalombutho lolonyulo. This deployment forms part of the ANC's broader strategy to strengthen the organization ahead of the 2026 local government elections. The ANC wishes to express its deep appreciation to Comrade Likwene for his unwavering commitment, discipline and contribution to the government and the people of the Northern Cape.
uLikwene bengekho kwintlanganiso ebalulekileyo yeskopa yangoLwesithathu edize ukutenxa kwezezimali kweli sebe. Department of Health, as things are, is troubled, and is troubled because of maybe we are not doing our work here as the portfolio committees. There's a serious problem that needs a serious intervention from national. The entire opposition is here with the AG, and we are confronting what we can do. We simply need to say that this Department of Health must be placed under administration. It's a horror story. To be honest, the Department of Health within the Northern Cape is in a state of disaster. Usol ubeke umphathiswa wezolimo nokubuyiselwa komhlaba uMase Manopole njengobambela likamphathiswa wezempilo de kuqeshwe ngokusisigxina uLikwene akafumanekanga ukuba aphendule. Umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi ulumkise abathunywa baza kuba inxalenye yentlanganiso yabaphathiswa ye-G20 ePolokwane ngokuphethelene nokuqhokreka okuqhubekayo kwezezimali kwisebe lezempilo. OkaMotsoaledi unenkxalabo ngokuba inkonzo zezempilo zithi zenziwe imveliso zokuthengiswa de zifikeleleke kwabambalwa abathile. Umphathiswa wezempilo ubethetha nabaphathiswa bezempilo namagosa aphezulu aphuma kumazwe anoqoqosho olunkqenkqeza phambili kwihlabathi jikelele. Uthe badinga ukuthabatha amanyathelo wamava nenkqubela phambili kumazwe ehlabathi athe xhaxhe ngophuhlo kweli candelo. Ukuqinisekisa uhlahlo lwabiwo-mali lukarhulumente kweli candelo alurhoxi koko liba ngundoqo. Kambe ke le yinxalenye yeentshukumo zamacandelo esebe lezempilo zokwala ngokurhuqa eludakeni kwesidima sabatsalanzima kweli nge-inshorensi yezonyango kazwelonke i-NHI. I really want to emphasize that we must also be vigilant against the pervasive threat of financialization of health, whereby healthcare becomes a marketable commodity that is available to only those who have, but not to the rest of us. We need robust regulatory guardrails, learning from global examples, to ensure public financing remains central. Health cannot just be a question of who has got more money. It's a fundamental human right. We must defend it from forces that prioritize financial returns and profits over human dignity and survival. Ukanti ke ugqirha Motsoaledi ukhankanye ukunqongophala kwamagosa ezempilo njengomba udinga intsebenziswano yamazwe ngokubanzi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ukanti ke njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sikwamkele Sandile. Yintoni ephambili kumaqonga onxibelelwano? Into ehamba phambili kulamaqonga yilento kaNkosana Makade, 17 years. Yiminyaka ayihlelileyo uNkosana Makade elinde imali ebekufanele uba uyifumana kuVodacom after okanye emva kokuba waye wacreate uPlease Call Me. Sizawukhumbula ukuthi uPlease Call Me emveni kuba wenziwa nguVodacom zaya zalandela nezinye itelecom companies esithi ke uMakade iidea yakhe lena. Nangona abantu abaninzi befuna uyazi ukuthi ingaba imalini na ayifumeneyo. Uzawukhumbula ukuthi yena wayifuna i9 billion. Bayahana abantu ukuthi ke ingathi uyifumene into epha close to leyo 9 billion le noba ifika ngo9 billion. Isifundisa into ethi ke lonto leyo iIP address okanye igama lecompany okanye igama leID kuyanyanzeleka ukuba uyiregisterishe ukwenzela ukuba xa kuvela izinto ezikumela kanje ukwazi ukudibana namagqwetha wakho usenaye nabani na ode wathatha iID yakho kwinkundla zamatyala njengoba simbona uNkosana uthe waluwina ityalo. Kwesibini ke into etrendayo yiMK Party. Asiyazi ke lo mbhodamo wenzeka kule
MK Party ukuthi uthethe ukuthini. Abantu abaninzi inkxalabo yabo ngakumbi ku-X yileyo kokuba njengoba sisiya ku-local government elections izawuthetha ukuthini lento kwi-MK Party. Sizawukhumbula ke baninzi abahambileyo ukuquka uFloyd Shivambu, Judge John Hlophe ke uye wayichaza ke loo nto ku-X wakhe into yokokuba yena into ayifunayo ukuthi umongameli uZuma amgxothe kule party angamsuspend. Kokugqibela ke sizawuyazi ke koza ibhola yombhoxo uSiya Kolisi uzawudlala umdlalo wakhe we-100th test ebizwa ngoba yi-cap. Ibalulekile lento ke kubadlali becricket kwakunye nabadlali berugby, achievement eyake yankulu xa edlala la mdlalo wakhe ke uSiya Kolisi phakathi kwebox neFrance. eFrance uzawube ke ewongwa ke kucelebratewa kuvuyiswana naye ukuthi ke ude wabe ke uyawudlala umdlalo wakhe we-100th obizwa ngokuba yi-100th test cap. Sibambe ngazibini kweSunday. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.